In una mia proprietà Cos'è mia che me la gioca Cosa vuoi sapere? Cosa vuoi sapere? Io domando sempre di voi E se ti dico che non hai proprio per Una matriata E' un sacco il tuo primo Ah tu hai detto ciò C'è dis scusa Ma cosa? Lei che mi stesseva a tappadurio Io ero maestro Ma sente come con l'epo maiuscola Tu non sei ne io Ma stai assieme Ho Jeez Ora stai assieme E' un sacco, tu te bevi un sacco E' Ci starving e ma